ond mae yna ffyrdd gwaith o lawer o dreulio bore dydd llun. Dwi yma ar draeth Trearddur lle mae yna griw o ddisgyblion, o ysgolion Ynys Môn yma'n dysgu sut i fod yn saff yn y môr. 3 diwrnod efo tywydd braf gobeithio o sesiynau efo ysgolion o'r Llewyn yr Ynys yn dod yma a cael i addysgu ar sut i ddefnyddio'r môr yn ddiogel, ond i hannog nhw i fynd i'r môr. Mae mor braf. What's it all about? Swim Safe is a free programme for kids across the whole of Wales. It's a great opportunity for kids to get into the water for free, learn all the key skills that they need to keep themselves safe, but also if they do get into trouble, how do they get themselves out? These guys have been a great example with their help shouting at the moment and the arm up in the air. A dwi'n falch iawn bod Cyngor Sir Ynys Môn wedi dangos diddordeb mewn bod yn rhan o hyn i wneud yn siŵr bod Ynys Môn yn un o'r 7 safle drwy Gymru sy'n cynnal y sesiynau yma. Wel, dwi eisiau nhw gael hwyl, cos dyna'r key element i'r sesiynau. Ond I fi, dwi eisiau nabod siŵr maen nhw'n saff a nhw'n mynd allan yn dŵr. Mae'n haws I mynd allan yn dweud, mae hwnna'n saff na'n mynd allan heddiw yma, ond mae yna riptides, mae'r tywydd yn newid, so da ni eisiau nabod siŵr mae pawb yn gwybod amdano hwnna cyn maen nhw'n mynd allan. Ac yn un ffordd, da ni'n eisiau nhw beidio mynd i'r môr, da ni eisiau nhw mynd i'r môr, da ni eisiau nhw mynd i'r môr yn saff. Yndi, a dyna'r key neges dwi eisiau mynd allan ydy, mynd allan, gael hwyl, be da ni efo fan hyn yn ffantastig, ond dwi eisiau nabod mae pawb yn saff yn wneud o. So yeah, really good swim safe sessions. Hopefully this won't be the last time that this happens because we want our children and young people to use the sea and of course to be safe in it.